Pamiarsa, nemonin rahina Tumpek Wayang Saniscara Kliwon Wuku Wayang, tanggal 29 April warsa 2023, Désa Adat Kedonganan nglintangin pasraman Cita Dharma Santi ngamargiang pangruatan sapuh léger. Tetujonnyané pinaka panyucian utamanyané majeng krama sané embas ring Wuku Wayang sané magenah ring Jaba Pura Dalem Désa Adat Kedonganan. Prawartaka karya Jero Mangku Nyoman Suarjana maosang, ring sajeroning pidabdab pamargi upacara puniki sampun kakawitin daweg awuku sané lintang. Daging ring pamargi pangruatan rauh saking Tirta Selukat, Tirta Empul, Tirta Campuhan, tur kajangkepin Tirta Kahyangan Désa, Srana Tenggala, saha sesolahan wayang sapuh léger. Unsur pangruatan ini terdiri dari berapa unsur tirta, nggih. Silih sinunggil tirta napi wastané Selukat, Tirta Empul, Tirta Campuhan, muang sané tiosan. Asapunika taler dilengkapi sareng tirta-tirta sané wénten ring Priangan Désa, pamekasné Kahyangan Tiga. Ketua Pasraman Cita Dharma Santi Ketut Madra maosang, upacara pangruatan sapuh léger sané kamargiang puniki wantah pamargi kaping kalih sané sadurungnyané kamargiang duk warsa 2017 sané lintang. Ring galah pungkuran, kaaptiang pamargi sakadi inucap, sida rajeg kamargiang antuk ngruat krama adat sané madrebé jadma melik. Harapan ke depan, kegiatan ini bisa berjalan terus, dan paling tidak dengan adanya kegiatan ini, krama adat yang lahir atau yang memiliki istilah sastranya jadma melik itu bisa kita ruat setiap tahun. Nah, sehingga diharapkan jiwa daripada krama adat Kedonganan secara khusus ini mudah-mudahan bisa neng-neng dan bisa menjalankan tugas-tugasnya swadharma dan swadikara sebagai krama adat di Desa Adat Kedonganan ini bisa berjalan lancar. Panyarikan Désa Adat Kedonganan, Kadék Suparta taler mapangapti majeng pasraman Cita Dharma Santi, mangdané upacara sakadi puniki sida kalaksanayang nyabran warsa antuk pamilet sané sayan akéh. Titiang ngangganin angga prajuru, ngangganin jero bendésa, pinunas titiang majeng pasraman désa adat, inggih punika pasraman Cita Dharma Santi, mangda prasida pidabdab puniki sayan-sayan kalanturang. Astungkara prasida pacang kalanturang ring warsa-warsa rauh kawekasan. Kepala LPD Désa Adat Kedonganan I Wayan Suryawan ngwewehin, upacara pangruatan sapuh léger sané kamargiang puniki wantah pinaka silih tunggil pahan produk LPD Désa Adat Kedonganan ring sajeroning ngwetuang pangupaya nenggepin kawéntenan pancakerta sané madué tetujon nyokong ring sajeroning pamargin pancayadnya. LPD taler dahat nyokong program-program désa adat sané matetujon ngwantu tetegenan krama ring sajeroning ngamargiang yadnya ring wewidangan désa. Upacara kapuput olih tigang diri sulinggih, inggih punika Ida Pandita Empu Nabe Jaya Wijayananda saking Griya Kutuh Kuta, Ida Pandita Empu Dwijananda saking Griya Purwa Kedonganan, miwah Ida Resi Begawan Yoga Sidi Segening saking Griya Timbul Kedonganan. Lianan punika, sesolahan wayang kasobiahang olih Jero Dalang I Nyoman Budi Utama saking Kuta. Ini merupakan salah satu bagian dari produk LPD Desa Adat Kedonganan di dalam menciptakan atau pemenuhan kebutuhan pancakerta yang tujuannya menunjang pelaksanaan pancayadnya. Satu-satunya acara pancayadnya adalah manusia yadnya pada hari ini kita bisa laksanakan. Upacara pangruatan sapuh léger majeng krama adat wantah pinaka tetujon saking LPD Désa Adat Kedonganan inggih punika nyokong ring sajeroning pamargi pancayadnya antuk ngwetuang pancakerta. Saputra Bali TV.